og leggjum fram fundargerðir borgarráðsfundi 21. mars. Við þurfum að bera upp 5 liði. Þá hefur borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson óskað eftir því að taka til máls. Forseti, til að gera borgarstjórn stuttlega grein fyrir þeim liðum sem hér eru til samþykktar, þá fyrst að telja 14. lið, þar sem verið að gera ráðstafanir vegna kaupa Reykjavíkurborgar á Perlunni af Orkuveitu Reykjavíkur. Það var samþykkt að ganga til þeirra kaupa í desember síðastliðnum með sérstakri samþykkt borgarstjórnar. Á næsta borgarráðsfundi verður lagður fram leigusamningur einn af tönkunum sem hluti þessa máls. Við höfum rætt það nokkur sinnum hér áður og kannski að bera í bakkafulla lækinn að gera það, en ég vildi engar síður að vekja athygli á þessu. Í öðru lagi vildi ég vekja athygli á því að við erum að samþykkja tillögur að endurskoðaðri fjárhagsáætlun vegna uppskiptingar eða öllu heldur sameiningar umhverfis- og samgöngusviðs og skipulagssviðs og framkvæmdahluta framkvæmda- og eignasviðs í umhverfis- og skipulagssvið og síðan skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar. Þannig að með samþykkt 22. liðar að þá verið að klára fjárhagslegan aðskilnað þar. Við erum líka að flytja til fé vegna atvinnutorgs og samþykkja tillögu sumarátaksstörf fyrir námsmenn milli annað. Það að segja, líkt og við höfum gert hér tvívegis, ef ég man rétt áður, að við erum að nýta fé sem annars færi til fjárhagsaðstoðar fyrir ungt fólk í að ráða það til sumarvinnu. Afskaplega gott og skynsamlegt mál að mínu mati sem ég hvet borgarstjórn til að samþykkja. Þá hefur borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri kvatt sér hljós undir þessum dagskrárlið og við berum upp 14. dagskrárlið sem tillaga borgarstjórnar breytingu á A-hluta fjárfestingu.